50 languages. 11. 11. 11. Месяцы. Kuud. Kuud. Январь. Jaanuar. Jaanuar. Февраль. Veebruar. Veebruar. Март. Märts. Märts. Апрель. Aprill. Aprill. Май. Mai. Mai. Июнь. Juuni. Juuni. Это 6 месяцев. Need on 6 kuud. Need on 6 kuud. Январь, февраль, март. Jaanuar, veebruar, märts. Jaanuar. Veebruar. Märts. Апрель, май и июнь. Aprill, mai ja juuni. Aprill, mai ja juuni. Июль. Juuli. Juuli. Август. August. August. Сентябрь. September. September. Октябрь. Oktoober. Oktoober. Ноябрь. November. November. Декабрь. Detsember. Detsember. Это тоже 6 месяцев. Need on samuti 6 kuud. Need on samuti 6 kuud. Июль, август, сентябрь. Juuli, august, september. Juuli, august, september. Октябрь, ноябрь и декабрь. Oktoober, november ja detsember. Oktoober, november ja detsember. 50 languages. 12. 12. 12. Напитки. Joogid. Joogid. Я пью чай. Ma joon teed. Ma joon teed. Я пью кофе. Ma joon kohvi. Ma joon kohvi. Я пью минеральную воду. Ma joon mineraalvett. Ma joon mineraalvett. Ты пьешь чай с лимоном? Jood sa teed sidruniga. Jood sa teed sidruniga? Ты пьешь кофе с сахаром? Jood sa kohvi suhkruga. Jood sa kohvi suhkruga? Ты пьешь воду со льдом? Jood sa vett jääga. Jood sa vett jääga? Здесь вечеринка. Siin on pidu. Siin on pidu. Люди пьют шампанское. Inimesed joovad šampust. Inimesed joovad šampust. Люди пьют вино и пиво. Inimesed joovad veini ja õlut. Inimesed joovad veini ja õlut. Ты пьешь алкоголь? Jood sa alkoholi. Jood sa alkoholi? Ты пьешь виски? Jood sa viskit. Jood sa viskit? Ты пьешь колу с ромом? Jood sa koolat rummiga.
Jood sa koolat rummiga? Я не люблю шампанское. mulle ei meeldi šampus. Mulle ei meeldi šampus. Я не люблю вино. mulle ei meeldi vein. Mulle ei meeldi vein. Я не люблю пиво. mulle ei meeldi õlu. Mulle ei meeldi õlu. Младенец любит молоко. beebile meeldib piim. Beebile meeldib piim. Ребенок любит какао и яблочный сок. lapsele meeldib kakao ja õunamahl. Lapsele meeldib kakao ja õunamahl. Женщина любит апельсиновый и грейпфрутовый сок. naisele meeldib apelsinimahl ja kreibimahl. Naisele meeldib apelsinimahl ja kreibimahl. 50 languages. 13. 13. 13. Виды деятельности. tegevused. Tegevused. Чем занимается Марта? mida Marta teeb? Mida Marta teeb? Она работает в офисе. ta töötab büroos. Ta töötab büroos. Она работает на компьютере. ta töötab arvutiga. Ta töötab arvutiga. Где Марта? kus on Marta? Kus on Marta? Кино. kinos. Kinos. Она смотрит фильм. ta vaatab filmi. Ta vaatab filmi. Чем занимается Питер? mida Peeter teeb? Mida Peeter teeb? Он учится в университете. ta õpib ülikoolis. Ta õpib ülikoolis. Он изучает языки. ta õpib keeli. Ta õpib keeli. Где Питер? kus on Peeter? Kus on Peeter? В кафе. kohvikus. Kohvikus. Он пьет кофе. ta joob kohvi. Ta joob kohvi. Куда они любят ходить? kus nad käia armastavad? Kus nad käia armastavad? На концерт. kontsertidel. Kontsertidel. Они любят слушать музыку. Nad kuulavad meeleldi muusikat. Nad kuulavad meeleldi muusikat. Куда они не любят ходить? kus nad käia ei armasta? Kus nad käia ei armasta? На дискотеку. diskoteegis. Diskoteegis. Они не любят танцевать. Neile ei meeldi tantsida. Neile ei meeldi tantsida. 50 languages. 14. 14. 14. Цвета. värvid. Värvid. Снег белый. lumi on valge. Lumi on valge. Солнце желтое. päike on kollane. Päike on kollane. Апельсин оранжевый. apelsin on oranž. Apelsin on oranž. Вишня красная.
Kirss on punane. Kirss on punane. Небо синее. Taevas on sinine. Taevas on sinine. Трава зеленая. Rohi on roheline. Rohi on roheline. Земля коричневая. Muld on pruun. Muld on pruun. Облако серое. Pilv on hall. Pilv on hall. Шины черные. Rehvid on mustad. Rehvid on mustad. Какого цвета снег? Белого. Mis värvi on lumi? Valge. Mis värvi on lumi? Valge. Какого цвета солнце? Желтого. Mis värvi on päike? Kollane. Mis värvi on päike? Kollane. Какого цвета апельсин? Оранжевого. Mis värvi on apelsin? Oranž. Mis värvi on apelsin? Oranž. Какого цвета вишня? Красного. Mis värvi on kirss? Punane. Mis värvi on kirss? Punane. Какого цвета небо? Синего. Mis värvi on taevas? Sinine. Mis värvi on taevas? Sinine. Какого цвета трава? Зеленого. Mis värvi on rohi? Roheline. Mis värvi on rohi? Roheline. Какого цвета земля? Коричневого. Mis värvi on muld? Pruun. Mis värvi on muld? Pruun. Какого цвета облако? Серого. Mis värvi on pilv? Hall. Mis värvi on pilv? Hall. Какого цвета шины? Черного. Mis värvi on rehvid? Mustad. Mis värvi on rehvid? Mustad. 50 languages. 15. 15. 15. Фрукты и продукты. Puuviljad ja toiduained. Puuviljad ja toiduained. У меня есть клубника. Mul on maasikas. Mul on maasikas. У меня есть киви и дыня. Mul on kiivi ja melon. Mul on kiivi ja melon. У меня есть апельсин и грейпфрут. Mul on apelsin ja greip. Mul on apelsin ja greip. У меня есть яблоко и манго. Mul on õun ja mango. Mul on õun ja mango. У меня есть банан и ананас. Mul on banaan ja ananas. Mul on banaan ja ananas. Я делаю фруктовый салат. Ma teen puuviljasalatit. Ma teen puuviljasalatit. Я ем тост. Ma söön röstsaia. Ma söön röstsaia. Я ем тост с маслом. Ma söön võiga röstsaia. Ma söön võiga röstsaia. Я ем тост с маслом и джемом. Ma söön või ja marmelaadiga röstsaia. Ma söön või ja marmelaadiga röstsaia. Я ем бутерброд. Ma söön võileiba. Ma söön võileiba. Я ем бутерброд с маргарином. Ma söön margariiniga võileiba.
ma söön margariiniga võileiba. Я ем бутерброд с маргарином и помидором. ma söön margariini ja tomatiga võileiba. ma söön margariini ja tomatiga võileiba. Нам нужен хлеб и рис. meile on vaja leiba ja riisi. meil on vaja leiba ja riisi. Нам нужна рыба и мясо. meile on vaja kala ja steike. meil on vaja kala ja steike. Нам нужна пицца и спагетти. meil on vaja pitsat ja spagette. meil on vaja pitsat ja spagette. Что еще нам нужно? mida meil veel vaja on? mida meil veel vaja on? Нам нужна морковь и помидоры для супа. meil on supi jaoks kartuleid ja tomateid vaja. meil on supi jaoks kartuleid ja tomateid vaja. Где тут супермаркет? kus asub kauplus? kus asub kauplus? Пожалуйста, посетите нашу интернетную страницу www.book2.de, чтобы посмотреть книгу и тексты. 50 languages. 16. 16. 16. Времена года и погода. aastaajad ja ilm. aastaajad ja ilm. Это времена года. Need on aastaajad. Need on aastaajad. Весна, лето, kevad, suvi, kevad, suvi, осень и зима. sügis ja talv. sügis ja talv. Летом жарко. suvi on kuum. suvi on kuum. Летом светит солнце. suvel paistab päike. suvel paistab päike. Летом мы любим ходить гулять. suvel käime hea meelega jalutamas. suvel käime hea meelega jalutamas. Зимой холодно. talv on külm. talv on külm. Зимой идет снег или дождь. talvel sajab lund või vihma. talvel sajab lund või vihma. Зимой мы любим быть дома. talvel oleme hea meelega kodus. talvel oleme hea meelega kodus. Холодно. on külm. on külm. Идет дождь. sajab vihma. sajab vihma. Ветрено. on tuuline. on tuuline. Тепло. on soe. on soe. Солнечно. on päikesepaisteline. on päikesepaisteline. Ясно. on selge. on selge. Какая сегодня погода? kuidas on ilm täna? kuidas on ilm täna? Сегодня холодно. täna on külm. täna on külm. Сегодня тепло. täna on soe. täna on soe. 50 languages. 17. 17. 17. В доме. kodus. kodus.
Это наш дом. siin on meie maja. siin on meie maja. Крыша наверху. üleval on katus. üleval on katus. Внизу подвал. all on kelder. all on kelder. За домом сад. maja taga on aed. maja taga on aed. Перед домом нет улицы. maja ees ei ole tänavat. maja ees ei ole tänavat. Рядом с домом деревья. maja kõrval on puud. maja kõrval on puud. Это моя квартира. siin on minu korter. siin on minu korter. Здесь кухня и ванная комната. siin on köök ja vannituba. siin on köök ja vannituba. Там гостиная и спальня. seal on elutuba ja magamistuba. seal on elutuba ja magamistuba. Входная дверь заперта. välisuks on lukus. välisuks on lukus. Но окна открыты. kuid aknad on lahti. kuid aknad on lahti. Сегодня жарко. täna on kuum. täna on kuum. Мы идем в гостиную. me lähme elutuppa. me lähme elutuppa. Там стоят диван и кресло. seal on diivan ja tugitool. seal on diivan ja tugitool. Садитесь. võtke istet. võtke istet. Там стоит мой компьютер. seal on minu arvuti. seal on minu arvuti. Там стоит моя стереоустановка. seal seisab mu stereosüsteem. seal seisab mu stereosüsteem. Телевизор совершенно новый. telekas on täiesti uus. telekas on täiesti uus. 50 languages. 18. 18. 18. Уборка дома. suur puhastus. suur puhastus. Сегодня суббота. täna on laupäev. täna on laupäev. Сегодня у нас есть время. täna on meil aega. täna on meil aega. Сегодня мы убираем квартиру. täna koristame me korterit. täna koristame me korterit. Я убираю в ванной комнате. ma puhastan vannituba. ma puhastan vannituba. Мой муж моет машину. mu mees peseb autot. mu mees peseb autot. Дети чистят велосипеды. lapsed puhastavad jalgrattaid. lapsed puhastavad jalgrattaid. Бабушка поливает цветы. vanaema kastab lilli. vanaema kastab lilli. Дети убирают детскую комнату. lapsed koristavad lastetoa ära. lapsed koristavad lastetoa ära. Мой муж убирает на своем письменном столе. mu mees koristab oma kirjutuslauda. mu mees koristab oma kirjutuslauda. Я загружаю белье в стиральную машину. mina panen riided pesumasinasse. mina panen riided pesumasinasse.
Я вешаю белье. ma riputan pesu üles. ma riputan pesu üles. Я глажу белье. ma triigin pesu. ma triigin pesu. Окна грязные. aknad on mustad. aknad on mustad. Пол грязный. põrand on must. põrand on must. Посуда грязная. nõud on mustad. nõud on mustad. Кто моет окна? kes aknad ära peseb? kes aknad ära peseb? Кто пылесосит? kes võtab tolmu? kes võtab tolmu? Кто моет посуду? kes peseb nõud? kes peseb nõud? 50 languages. 19. 19. 19. На кухне. köögis. köögis. У тебя новая кухня? kas sul on uus köök? kas sul on uus köök? Что ты хочешь сегодня готовить? mida sa täna valmistada tahad? mida sa täna valmistada tahad? Ты готовишь на электричестве или на газе? valmistad sa toitu elektri või gaasiga? valmistad sa toitu elektri või gaasiga? Мне порезать лук? kas ma hakin sibulat? kas ma hakin sibulad? Мне почистить картошку? kas ma koorin kartulid? kas ma koorin kartulid? Мне помыть салат? kas pesen salati ära? kas pesen salati ära? Где стаканы? kus on klaasid? kus on klaasid? Где посуда? kus on lauanõud? kus on lauanõud? Где приборы? kus on lauahõbe? kus on lauahõbe? У тебя есть консервный нож? kas sul on konserviavajat? kas sul on konserviavajat? У тебя есть ключ для открывания бутылок? kas sul on pudeliavajat? kas sul on pudeliavajat? У тебя есть штопор? kas sul on korgitseri? kas sul on korgitseri? Ты варишь суп в этой кастрюле? keedad sa suppi selles potis? keedad sa suppi selles potis? Ты жаришь рыбу на этой сковородке? praed sa kala sellel pannil? praed sa kala sellel pannil? Ты поджариваешь овощи на этом гриле? grillid sa köögiviljad sellel grillil? grillid sa köögiviljad sellel grillil? Я накрываю на стол. ma katan laua. ma katan laua. Вот ножи, вилки и ложки. siin on noad, kahvlid ja lusikad. siin on noad, kahvlid ja lusikad. Вот стаканы, тарелки и салфетки. siin on klaasid, taldrikud ja salvrätikud. siin on klaasid, taldrikud ja salvrätikud. 50 languages. 20. 20. 20. Легкая беседа. 1. Small talk 1. Small talk 1. Располагайтесь. tundke end mugavalt. tundke end mugavalt.
Чувствуйте себя как дома. tundke end nagu kodus. tundke end nagu kodus. Что вы будете пить? mida te juua soovite? mida te juua soovite? Вы любите музыку? meeldib teile muusika? meeldib teile muusika? Я люблю классическую музыку. mulle meeldib klassikaline muusika. mulle meeldib klassikaline muusika. Вот тут мои компакт-диски. siin on mu CD-d. siin on minu CD-d. Вы играете на каком-нибудь инструменте? kas te mängite mõnda pilli? kas te mängite mõnda pilli? Вот моя гитара. siin on mu kitarr. siin on mu kitarr. Вы любите петь? laulate te meelsasti? laulate te meelsasti? У вас есть дети? on teil lapsi? on teil lapsi? У вас есть собака? on teil koer? on teil koer? У вас есть кошка? on teil kass? on teil kass? Вот мои книги. siin on mu raamatud. siin on mu raamatud. Сейчас я читаю эту книгу. ma loen hetkel seda raamatut. ma loen hetkel seda raamatut. Что вы любите читать? mida teile lugeda meeldib? mida teile lugeda meeldib? Вы любите ходить на концерт? käite te meelsasti kontsertidel? käite te meelsasti kontsertidel? Вы любите ходить в театр? käite te meelsasti teatris? käite te meelsasti teatris? Вы любите ходить в оперу? käite te meelsasti ooperis? käite te meelsasti ooperis? Пожалуйста, посетите нашу интернетную страницу www.book2.de, чтобы посмотреть книгу и тексты.